Wénten sila taler ngangken kalasih. Wénten punika batu démpéh sakadi tikeh. Rikana sanget masilek. Irika Ida Sang Atma malinggih masila. Kalih kadateng buta kala. Nap kala punika raris rauh punika buta kalané. Gurnita swarani ngatibisana. Makug swaranyané dahat mangresresin. Niki atma. Wah, né ada atma teka. Nak pangan wit ingong malepuh. Lakar ngejek tadah krana i déwék layah pesan. Sangking telung wih turung olih tadah. Ngulih telun suba tusing jeman ngalih ngamah. Nah, mangki kacunduk. ring sangetmu. Sedeng melaha jani prasida ketemu ajak Sang Atma. Nah, ujar sarwa buta kalih. Nah, sapunika pamunyin I Buta Kalané. Wijil kabéh ngrumbusan atma. Jeg pajingkrak pada ngrunyung Ida Sang Atma. Ana harep nandang duk muang nyakreh. Ada ané makena ngedig nanduk miwah nyakreh. Wénten harep manikep nganwal hatah. Ada masih makeneh nyagrep miwah nampil. Nirbitek sangat mujar srenggereh. Nénten ja takut Ida Sang Atma, ngraris Ida matur ajer. Nggih, Sang Bawal. Sang Mraja Sila. Inggih, inggih, Sang Bawal, Sang Mraja Sila. Sang Badmuti, Sang Badpamiat. Sang Badmuti miwah Sang Badpamiat. Ngajekita krodek riaku. Sampunang, sampunang jeroné menggah piduka ring padéwékan titiang. Ngapakwéki mawak ngatma. Nah duaning titiang puniki wantah maraga atma. Sunya hastanaku dateng ngaterek. Tangan titiangé wantah puyung rauh mriki. Dateng kita ri umahku. Né mangkin lunga-lunga punika jeroné ka umah titiangé. Ngenika saji sumadang haning kana. Nah, drika ja wénten punika upakara sané sampun katragiang. Bubur piratih sang bawal nanggap. Nah, drika wénten minakadi bubuh pirata, nah, punika sang bawal sané manampi. Sekar urek ri sang mraja siluh. Nah, punika sekar urené Sang Mraja Séla ané punika patut nrima. Sega tepeng sang badmuti nadah. Nah, yén indik punika nasi tepengé Sang Badmuti. Pati punika nadah. Panjang ilang sang bat pamiat. Uli. Yén indik panjang ilangé, sang bat pamiat sané polih. Wara pawiwi ku risang kreda. Yos ring punika wénten malih punika aturan titiangé ring Sang Kreda. Segawing kisan lawan katupat. Punika wénten nasi takilan tekéning ketipat. Pangangkat sang gridig nampi. Pangangkat-angkaté ento Sang Gridig sané nrima. Ngewakiti kemadi sang jigruk mananggap. Ulam bébéké Sang Jigruk sané manampi. Sigruk buta kalegana lumaku. Digelis para buta kala miwah ganané punika mamargi. Dumunung stanan Sang Waratma. Mangungsi punika linggih Ida Sang Atma sané luih. Saprapta pasira prasama. Ri kanjekan rauh punika sami. Kabeh nian adah nguti muang pana. Sami punika pada menadah caru miwah inum-inuman. Warnita sangat mangirsani agami. Kacaritayang mangkin Ida Sang Atma ngaja kanginan punika pamargin Idane. Ngakwih wana diri rine watan. Makwih punika alas gununge sane sampun kalangkungin. Ngantar dateng tri kamarga. Gelising carita raris, sampun reka rauh Ida ring marga tigane. Rikana sira miriwet nganghil. Irika Ida raris masandekan duaning Ida kalintang lesu. Dateng sidung ngatibisana. Raris wénten rauh punika angin sané nglinus baret pisan. Pakrisik sakuwih taru. Ngrosok, ngresek punika don kayune sami. Mula keduli duduk teking gagana. Ngalinus malejeg punika angine teked ka langite. Ane kapahang nglayang aning wiat. Wenten punika carang kayune makeber punika mleketik di langite.